Dek ado balauak di kadai ka lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lai bau-bau lauak uda ka kada? Bau sado kalua dari bukik di kau mah, jan banyak letong kau. Apo katuju samba di kau lauak? Ko lauak pedang ko, buek apo ko kada ko dah? Lauak pedang mano, lauak pedang sakali ka mano? Maledang tu mah. Eh, samo tu nye. Ko 35 mah. 35 ke? Sakilo, iyo. Sakilo. Lai bau lauak uda ka ke? Bau mah iko, iku ke mangkok dek putuih, inyo ketek bana mah piak. Itu cek dek, yo. Urang lah saketek iku ndak ado di uda lai dah. Nyo bagian ka iku tu dah lamaknyo. Ah, kok kandak tabah iku den ke, lah ambiak di kau lai. Eh, banyak bana. Iko apo lauak ke? Ko apo lauak ke? Tu, ah, tu, mato. Balato. Balato. Tu ah. Ah, 30 tu nyo, Piak. 30 ka dah? Iyo. Ah, ko yo ancak-ancak lauak mandai ko kah? Apo namo lauak ka dah? Ko balato juo kan, tapi kadang-kadang kau kan iko kecek den. Bisa kapalo di kau cucuik kan betu. Nah, balato. Jan lamo bana ko, ko angai-angai, ko busuak. Den lah mambali tu den awai lu. Ah, ko 20 nyo. Ko 20, ko apo namo lauak ka dah? Ah, lauak karang spread. Apo? Ndak ka jaleh dek kau dah, lah acok-acok bana den. Den namo lauak kan ndak tantu di den ciala ka dah. Tu den tanyo lu betu ah. Lah, lauak itu ah, 20 nyo, Dik. 20 dah. Yo. Dak betu ka kenyak uda lu. Mapo? Den mambali bagian kapalonyo ado dah. Apo kapalo di kau? Den katuju kapalo lauak nyo, badan tu bia indak ambiak badan tu uda, karek bagian kapalo sado. Kapalo banyak tulang, Piak. Bialah, den nak batulang tu nak katuju di den. Sacakik kau makan kau lah gaek. Sadangkan laki den magak ka dikui den katuju di den. Ndak tawuang uda lah bali. Ah, tawuang uda ko buek apo ke betu? Itu kecek den. Kua tawuang uda nan panjang gadang-gadang ke, buek apo ke sakilo? Eh, iko manyi tawuang mah, Piak, dari apo mah? Dari gunuang apo namo? Gunuang Sprepenoperden. Tu ah, di sinan den. Iyo, manyi tu dah. Iyo, manyi. Buek apo sakilo ke? Ko sakilo. Ko sakilo 8.000. Ah, buek apo ninyo kau? Magak ka di maha tu dah. Tawuang uda lisuik je maha lah uda jua. Ndak tanam lah di kau, mati lah kau nak makan tawuang. Eh, antah apo nan ka bali. Kecek ka kau. Ah, kambe ndak inyo kau, apo nan bali, mambali kambe patang sakilo den bali pai kasado. Itu cek den, ako mangapo kah? Ah, tu kecek. Ko kambe ancak-ancak, Piak, ako lah dari apo bana den apon mah. Lai ndak uda alu-alu aja den. Eh, hei, dapek kau makan kambe ke, ah. Tagang apo jangek kau ke? Sado nak kecek, kambe kariput, namulah tagang, ah. Busuak pipi kau lai. Apo kena sudah nyupa di jawi tadi? Boncik ayam. Ah, apo ka nasi kau? Ndak, kau gadang ogak nak kau baok deh. Agak panuah mambaok ko den pulang, agak saminggu tak ka balai den lai deh, betu itu kecek den. Apo nak kau bali lai? Ndak betu dah den utangi sagalo ciek, bapo kiko-kiko. Pulanglah kau lai. Ndak ado jalan utang di siko deh. Kau ambiak lauak den, kurang aja. Hoi, kuciang!